أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sukkuru marajaki ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatarakkai tanrang asukkureketta ri gau engkata papolei pakkasiang madeceng lokka ri Puang Allah Ta'ala. Ipamegai parengngaratta, sikkiritta, addampe-rampe madecetta lokka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, siaga egana atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki sesa nafile Puang Allah Ta'ala. Nawereng kesempatan untuk papole pakkasiang malebbi, iyanaritu sempajang subuh. Apalagi kita laksanakan dengan cara berjamaah. Maka suatu kehormatan dari Allah, nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappallebbireng, saisaki tau riundang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki haderekiwi pattampana Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Lokkaki mai tassempajang, mamuare pada engka manengngi, hayya 'alal falah, lolongengngi saroe, mendapatkan keberuntungan. Salawa pappasalama ikiringengngi lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nabitta tau riamaseina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau mareppena Puang Allah Ta'ala, sehingga engkaki nafagguru Nabitta. Fekkotoi carana barakkuammengngi engkaki sesa mancaji tau mareppe to ri Puang Allah Ta'ala. Maka salah satu assabareng weddikki mareppe lokka ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu irepperiwi tau mareppena Puang Allah Ta'ala. Nabitta ka tau mareppena Puang Allah Ta'ala, orang dekatnya Allah, tau rifojinna Puang Allah Ta'ala. Maka dengan mendekat kepada Nabi, jadi fikir carana ireppe Nabitta na deni gaga. Caranya mengikuti apa yang pernah dicontohkan Nabi. Itu bentuk mendekatkan diri kepada Nabi. Nabitta tau rifojinna Puang Allah Ta'ala, maka naku melo tokki nafoji Puang Allah Ta'ala, foji toi Nabitta. Barakkuammengngi engka tokki sesa tau rifojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu assabareng tafamegai baca salawat talokka ri Nabitta. Sining tamatakki, papponga malebbiking kairi amasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada beberapa amalan, termasuk zikir, mafonco, malemma ifafole, tapi ternyata pahalanya banyak. Contoh misalnya pernah terjadi, ya, istri Nabi itu sedang berzikir, pura massempajang subuh, massikkiri ni, massuni Nabitta jokka. Lisuni Nabitta, matajani, engkani Nabitta lisu, ya. De mopa nasalai onronna, tette muni massikkiri. Jadi ero Nabitta makkedai, selama jokka ka onnaro, hukum itu monro tuttu, kada iye, massikkirka. Dengan berbagai macam zikir yang dibaca, maka makkedani Nabitta, engka sikkiri melo ufagguruangngi. Nakko tabacai, maka pahalanya mengalahkan pahala yang engkau baca tadi semenjak engkau duduk, ya, sampai pagi engkau berzikir, kau baca satu atau hanya tiga kali, tapi pahalanya melebihi bacaan yang engkau baca. Iya. Agani faggurungngi ri Nabitta, subhanallahu bihamdihi subhanallahul azim, adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Iya. Jadi hanya satu kali dibaca, tetapi pahalanya malaikat pun tidak mampu mencatatnya. De nulle malaikat e catat. Iya. Coba bayangkan kalau kita katakan subhanallah wa bihamdihi, subhanallahul azim. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Iya. Nainappa makkedaki, adada khalqihi, puji-pujian saya ini kepada Allah, adada khalqihi, sebanyak jumlah hitungan makhluk Allah, ciptaan Allah. Pekkono yulle bilang, Pak? Yulle ga bilang kira-kira anu rifancajinna Puang Allah Ta'ala? Iya. Wa ridha nafsi, sesuai dengan ridhonya Allah. Iya. Tegi-tegi nafuelo Puang Allah Ta'ala. Sebanyak hitungan keinginannya Allah, kemauannya Allah. Tak terbilang. De niulle bilang. Coba bayangkan ini. Wa zinata arsy, seberat arasnya Allah. Wa midada kalimati, sebanyak hitungan kalimati, kalimat-kalimat Allah. Nah, sementara iyaro kalimat-kalimatna Puang Allah Ta'ala, ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul law kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Walau kunna bimislihi madada. Walau ji'na bimislihi madada." Nalekki gambar Puang Allah Ta'ala, makkeda ku meloko moki kalimat-kalimatku, ayat-ayatku. Muala uwaina tasi'e mancaji dawa, kau jadikan menjadi tinta, air lautan. Keringlah air lautan itu, walaupun didatangkan seperti itu lagi. Jadi namu we tasi yala dawa, Pak, moki ayatna Puang Allah Ta'ala, de'pa nacappu, cap mettini uwaina tasi'e, mala mopi siseng. Mettini, mala mopi siseng, de mopa nacappu ayatna Puang Allah Ta'ala yoki. Maka pahala zikir tadi tidak berbilang. Nasaba namu we tasi melo yala moki, metti topa. Sini tawwatakki silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi dalam beribadah, dalam berzikir, kita harus juga pandai-pandai mencari zikir-zikir, ya, yang ringan, malemma ipapole, tetapi ternyata appalanna maega. Ya. Sama halnya misalnya salawat. Ya. Atau salawat napaggurungngi itu panritata, misalnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad, bi adadi khalqillah. Salawat kita itu kita sandarkan bi adadi khalqillah. Bi adadi ma fi ilmillah. Wedding toki makkeda bi adadi ma fi ilmillah. Sebanyak hitungan ilmunya Allah. Kira-kira yulle to bilangi, Pak, paddissengenna Puang Allah Ta'ala? Tentu juga kita tidak mampu. Maka nilai salawat itu juga tak terbilang juga pahalanya. Nah, sini tawwatakki silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi e narampengengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya awali dari apa yang kita baca tadi saat sholat. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabarakalladzi biyadihil mulk, Maha Suci Allah. Biyadihil mulk, pada kekuasaan Allah lah segala kerajaan yang ada di muka bumi ini, segala kekuasaan yang ada di muka bumi ini. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, Allah Maha Sanggup atas segala sesuatu. Alladzi khalaqal mauta wal hayat. Dialah Allah. Khalaqal maut, yang menciptakan, yang menjadikan al-maut, kematian. Al-hayata wal maut, kehidupan dan kematian. Iya. Walladzi khalaqal mauta wal hayata, menjadikan kematian dan kehidupan itu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tujuanna naseng Puang Allah Ta'ala engka mate, engka tuo, engka jaji, engka ilemme. Siselleki monroiwe iyewe lino, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sebagai melo'i naita Puang Allah Ta'ala, ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kita yang paling ahsan? Jadi, Kenapa tidak dikatakan siapa yang paling banyak? Tetapi, "Liyabluwakum ayyukum ahsan." Siapa yang paling baik? Niga kaminang malebbi? Niga kaminang magello amalakna? Toh? Jadi ku makkedani ahsan, maka itu sudah bermakna juga yang paling banyak. Tapi kalau banyak, belum tentu baik. Iyaro bedana. Ya ku makkedani Puang Allah Ta'ala ahsan, maka mengandung makna yang paling banyak, yang paling bagus. Toh? Tetapi ku makkeda iya kaminang megae, oh, boleh jadi. Pada mato misalnya waramparangnge, iya, dalle'e, iya. Ku makkeda halalan thayyiba, halalai, thayyibi, iya. Beda kalau hanya sebatas megami bawa. Wedding jaji mega tapi de' nahalala. Iya. Wedding jaji mega tapi de' nathayyib. Hah? Nah. Jadi yang paling utama ya melo naita Puang Allah Ta'ala, ayyukum ahsanu amala. Makkaco egangi, makkaco gellorengi pakkasiatta. Makanya kalau disampaikan oleh Nabi makkeda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Bukanlah indahnya pakaianmu, bukanlah banyaknya hartamu. Yang Allah mau lihat, tennero melo naita Puang Allah Ta'ala. Tapi aga melo naita Puang Allah Ta'ala? Qulubikum wa a'malikum. Atitta. Nah, ku mabbicara ati ni berarti yang paling baik yang ada di dalam hati, iya kaminang magelloe. Maka ku ati mabbicara, maka dilandasi oleh niat yang baik. Pakkasiangnge harus dilandasi dengan niat, niat yang baik. Iye, niat madeceng pa natadangi yasengnge pakkasiang. Qulubikum wa a'malikum. Enrengnge amalatta, pangkauketta. Iyaro melo naita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Di surah Al-Anbiya ayat 1, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Iqtaraba. Sungguh sangat dekat. Maccawe ladde'ni. Linnas, terhadap manusia, hisabuhum, waktunya untuk dihisab. Sudah sangat dekat waktu perhitungan bagi manusia. Macawe ladde'ni irekeng, macawe ladde'ni itimbang amalata. Wa hum fi ghaflah, tapi ternyata banyak orang yang ghaflah. Jadi, ghafilun. Banyak orang yang lupa. Mega to takkalupa. Wa hum mu'ridun, de' natakkalupami bawang, tapi mu'ridun. Mabbokoi. Jadi ghaflah dengan mu'ridun, dua hal yang ku makkedaki ghaflah. Ghaflah artinya isuro massempajang de' nassempajang, itu ghaflah. Isuro mappuasa de' nappuasa, ghaflah. Isuro pessui sekke'na de' napessui sekke'na, itu ghaflah. Takkalupai. Tapi kalau mu'ridun, yasengnge mabboko, membelakangi, membelakangi kebenaran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja muinung, justru napoji tosi minung. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja muboto, botoi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mappangaddi, mappangaddiwi. Itu mu'ridun. Nabbokori decengnge. Nabbokori decengnge nasaba jatosi alena naoloi. Ternyata makkeda Puang Allah Ta'ala, namacawe ladde'no je ireke, macawe ladde'no ihisab. Kalau pertanyaannya, kira-kira ku idi makkedaki, mabela ga yoro yasengnge yaumul hisab? Merasa amankah kita dalam kehidupan keseharian kita ini? Merasa aman ga kira-kira? Apakah kita mampu menjamin kita ini bahwa kita selalu selamat dalam sehari itu? Iya. Karena yang dimaksud onna iqtaraba linnasi hisabuhum, sudah amat dekat perhitungan amal manusia, sementara mereka lupa atau lalai atau bahkan membelakangi kebenaran, iyaro namasuk Puang Allah Ta'ala amatengnge, sebab asal mate ni. Ha, mammulani itu melo itanai. Berarti itu sudah masuk hisab. Tidak harus menunggu. Makkeda iyapa niaseng hisab pura pi kamalino. Mappammula ku kuburu hisab memang ni. Bukti, contoh yang ada hadisnya. Engka tau icalla ku kuburu'e gara-gara cappa temena mi de nafarakai. Ye, macarefai. Sembarang mi monro teme, de nabissa. Nah, yang banyak itu farjeng adampeng oroane, biasa kedo makkuro. Iya. Biasana de nabissa. Atau wedding jaji mabbissa moki, tapi engka mupa melo massu, makedde'ni. Iya. Ya kupanna makedde'ki, nengka mupa tasedding melo massu, tudaki pema. Iya. Makanya dianjurkan, aga senna, masseme-semengi, mendehem. Supaya tenre kue agatta senna kantung keming, supaya mafaccing massu. Jadi namo makedde'ni, ya ku engka tasedding massolo-solo okkoro sella-sellanna, iya, tudaki pemeng, abissaki pemeng. Karena ternyata itu sudah dihisab di dalam kubur. Mancaji faccallani ri seseta ri lalenna kuburu'e, karena de tamafaccing ri cappa temeta. Iya. Kemudian yang kedua, iya, ini satu hadis saja yang bersambung. Makkeda Nabitta engka to icalla gara-gara an-namimah. Napoji pasilettu-lettu baca, nafassasa fadanna rupa tau. Ah, berarti itu sudah dihisab di azab, di dalam kubur. Icallani gara-gara pakedoanna wettunna ku linoe. Maka hisab itu dekat. Asal mate ni hisab ni. Toh? Nah, jadi makanya kira-kira dalam keseharian kita ini merasa amangngi ga karta seddi pole riasengnge amate? Maka nada de tiji nengka usalle bola, Ustaz. Namega tau mate kumi bolana mate. Ya kan? Maka de antara WC mi bawang, lewureng. Ah, namega tau lokka mi WC nabuang. Namenrung. Iya. Lokka mi WC. Iya. Naku WC de maja sedding, buangi. Mate toni. Banyak kan? Apalagi na memang na yakku toli massuki, toli jokkaki mangoto, mamotoro, wae gana je to mate gara-gara kecelakaan. Jadi makanya, karena kita tidak merasa aman akan dekatnya hisab itu, maka harusnya toli ifassadia aleta moloi riasengnge al-hisab, hari perhitungan. Nah. Nah, makanya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Kaitan dengan mu'ridun tadi, tau takkalufai ri Puang Allah Ta'ala. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Man a'rada an dzikri," siapa yang berpaling, nigi-nigi mabela, nigi-nigi mabboko, an dzikri. Zikri di sini bermakna nigi-nigi mabbokoriwi fangullina Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi mabbokoriwi marengngerang lokka ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ku makkedani marengngerang, tama toni tu pakkasiangnge, tamani sempajangnge. Karena aqimis salata li zikri. Jadi nigi-nigi mabbokoriwi de nassempajang, nigi-nigi nabbokoriwi de napigau'i passuronna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi mabboko justru iya tosi neccangnge Puang Allah Ta'ala napigau. Kada Puang Allah Ta'ala, "Fa inna lahu ma'isyatan danka." Maka baginya ma'isyatan danka, kehidupan yang sulit, kehidupan yang sempit. Iya. Toli masussa nasedding pappeneddinna. Iya. Toli mafarri nasedding pakkalinonna. Makkeda, "Namegari duina, Ustaz? Sogi tellu otona, galunna 10 hetto, bolana lima." Tapi ku makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa inna lahu ma'isyatan danka," de nassempajang, de namagello pakkasianna lokka ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Mafarri akkalinonna." Pada wedding je wedding mafarri, Ustaz, namega je duina ro. Ya. Uppanna namabela pole ri Puang Allah Ta'ala, wedding jaji mega agaganna, mega agaganna, tapi de nakenna-kenna. De nakenna-kenna nasaba magai, iya ku uppanna mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, bela de gaga asukkurukengnge. Na iya ku deni gaga asukkurukengnge maddi bola, maka berapapun banyaknya tidak akan pernah cukup. Iya. Namu mega, tapi iya ku de gaga asukkurukengnge, de nakenna. Jadi ku makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ma'isyatan danka." Afarri akkalinonna. Iya. Meskipun misalnya subuh mopa noto, lokkani massappa dui. Massempajang loroni tauwe, de alena nassempajang, najama mato jamanna. Assara massempajang tauwe, najama mato jamanna. Kulo ita, kulo ita harusnya mega duina. Toh, harusnya tuju mana jama-jamanna. Karena kenapa? Dia fokus mengerjakan itu saja. Iyami ro bawang najama. Tapi ternyata de toma. Nabbu mato majjama, na masussa mato pappeneddinna. Engka mato tau, mudah-mudahan idi tamaki. Santai mo, de to iya napanrasa-rasa ladde mi alena sappa dui. Subui jokka mato mabbere jama. Mataja pa purapi massempajang isya nappa madde. Tette 7 lokkani ri jamangnge, tette 11 rewe'ni, paloni lokka massempajang loro. Pura matinro-tinro cinampe na lokka si jamanna, wettu assara e lisu si massempajang. Hah? Tapi ternyata mabbarakka ya tutungenna. Wadi jaji de namega duina, tapi anakna mattuju-tuju. Anakna de nappa kere-kere, de nappa kacai-cai. Keluargana amang-amang. Istri pintar bersyukur, dia tidak banyak menuntut. Tapi wedding jaji unna mega gaganna, tapi anakna panrasa-rasai. Wedding jaji mega gaganna, tapi anakna pasussaiwi. Wedding jaji megani duina, tapi balancani ndo anakna de nengka nagenna. Jadi makanya, iyaro yang parellu ladde'e adalah berkah. Wa barakatan fir rizq. Puang, pabbarakkakengnga kasi dalle. Nah. Bukan hanya banyaknya, tapi abbarakkakenna. Termasuk ni makkedaki mabbarakkai. Ka mega to, Pak. Iya kuitai duina, ite agaganna, makkeda namu tega melo napassikola anakna jaji to. Namu siaga melo iwaja misalnya. Namu siaga melo iwaja, dia mampu bayar supaya majjama anakna. Tapi apa yang terjadi? Jangankan majjama, sikolana lagi de nulle palettui. Padahal mega duina. Yellingenni motoro, cau si mammotoro, yellingeng si oto, dui balancana, ifannongeng dompe'na. Tapi ternyata de nulle, nama sikolana de tu nulle palettui. Ma'isyatan dhanka, masussa pappeneddinna, masussa akkatutungenna. To, fa anakna pasussai. Engka mato tau, weh, namu kasiji balanca maperri to. Sabbuki seddi pikkiriki, pekko je yulle passikola anak-anak e. Tapi napabbarakka Puang Allah Ta'ala, makku matoro lolo-lolona. Tenri sedding, waja seddi semester. Ya, kalama mungkin tomatoakki kasi nabalu aga olo ulawenna, kada monri kasi to melli. Melo niaga. Tapi alhamdulillah, pabbarakka Puang Allah Ta'ala, anak-anak e mattongeng-tongeng massikola. Nah. Lettu sikolana, sitaung dua taung massukarela atau sitaung mi dua taung menganggur, engkana wedding najama, walaupun bukan PNS. Ya. Pak, iya to mega salah paham aku kue. Iya na mappassikola, ujung-ujungna engka kupikkirita lo manengi mancaji PNS. Ademo. Mega mo jama-jama laingnge. Parajeng adampe. Iya, parajeng adampe. Intinya, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Karena PNS dui mato nasappa, padangka dui mato nasappa, paggalung dui mato nasappa, papparaka sapi dui mato nasappa, berarti ujung-ujungnya duit. Jadi agi-agi ijama, asal halalami dui macappa'na, ya, iya menurut yello, mamuare napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tamatakki pappuang malebbiking keri masei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna Akorang malebbi'e, Surah Az-Zumar ayat 8. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Wa idza massal insana durru da'a rabbahu muniban ilaih." Ternyata ada orang modelnya seperti ini. "Idza massal insana durr," apabila manusia itu ditimpa kesusahan, masussa pappeneddinna, da'a rabbahu muniban ilaih. Dia berdoa kepada Allah muniban ilaih, rewe'i mello duang maddarari lokka ri Puang Allah Ta'ala. Pak, masussai. Wettunna natuju ferri, natuju sussa, lewe'i pagallori pakkasianna lokka ri Puang Allah Ta'ala. Pamegai paddoangenna lokka ri Puang Allah Ta'ala. Pamegai sikkiri'na lokka ri Puang Allah Ta'ala. Nainappa nalanju aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Summa idza hawwalahu ni'matun min nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl." Sisenna ifalenynye'ni sussana. Wajani masussa, iwerenni asagenangeng ri Puang Allah Ta'ala. Tiba-tiba nallupaini, tiba-tiba takkalupai. Makkeda pura pale mapparellu mello dua lokka ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ero napodaki Puang Allah Ta'ala, napagguki engka tau wettunna masussa maringngerangi. Sisenna ilegga sussana, iwereng nyameng, takkalupani lokka ri Puang Allah Ta'ala. Kira-kira menurut analisata engka tongeng? Iya. Wettunna kallolo mapakke lakke, mapakke ladde mabbere jama, mangonrang masiji, bahkan alena bang, tabangkangi, magi sisenna pura mabbene. Masagena-sagenani dalle'na. Wih, takkalupani masampajanna de tona napigau'i. Ya kan? Nah, inilah yang Allah singgung di dalam Al-Quran, narampengnge Puang Allah Ta'ala makkeda, ternyata kasi engka to atakku pale takkalupa makkuro modele'na. Iya. Iyami pale nengngerang aku masussai. Ku manyamani nallupaina. Pada mo, Pak, taparjeng adampeng. Yang terjadi pada diri kita. Anakta, Pak, ya ku defa gaga jama-jamanna, cedde-cedde dewa siki itu siruntuk. Pak, mage, engka parellunna ku idi. Pak, dui. Cedde-cedde dui, dui, dui. Tapi coba ni gare. Bajana sangading kana jamanna anakta, tuli ni mupi ka siruntuk. Iya? Ya ku engkana jamanna manyameng-nyameng ni pappeneddinna, tuli newa mupi ka siruntuk. Cica siuleng. Iya. Bahkan taparjeng adampeng. Kusibelangi, teleponna lagi maderri de gaga. Ajana yolo na duina, teleponna mo je yolo. Kareba-karebana mo, akkutana-kutana mo kana, makkeda sehat-sehat mokka ga je, maga mokka he. Ih, iya mena tuli mengngerangi ku biccu mopi, mapparellu mopi ku idi, tapi iya ku engkana pallolongan, nallupai ni. Ih. Parjeng adampeng. Ini contoh, ternyata engka to atanna Puang Allah Ta'ala makkoro modelena. Nah, di ayat lain, nasinggung toki Puang Allah Ta'ala surah Al-Hajj ayat 11. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa minan nasi may ya'budullah ala harf." Wa minan nas, sebagian manusia, ada orang, se Puang Allah Ta'ala. May ya'budullah ala harf. Nasompai Puang Allah Ta'ala ala harf. Macapa i batena massompa, kumi wiri-wirinna. Iya. Hanya di pinggirnya saja. Madodong malemme teppe'na. Ya. Itu maksudnya ala harf. Madodong teppe'na. Iya. Macana-cana mi. Nah. Tegana massu Puang Allah Ta'ala kuro, fa in asabahu khairan itma'anna bih. In asabahu khair, iya ku natuju nyameng, jadi hampir sama dengan ayat sebelumnya, tetapi engka cedde bedana matu. In asabahu khair, itma'anna bih. Iya ku manyameng-nyameng mui pappeneddinna, itma'anna bih. Maka dia tetap dalam ketaatannya. Jadi ku manyameng-nyameng mui, tette mui. Nah, nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi." Iya mi narekko natujuni sussa. Jadi lo mato pada nairo yolo da. Fa in asabahu fitnah inqalaba ala wajhihi. Iya mi ko natujuni sussa, inqalaba ala wajhihi. Tappa mabbokoni. Jadi ku manyamengngi, massempajang mo. Tapi ku masussani, inqalaba ala wajhihi. Apa peso sisengngi? Makkeda na pada-pada moji seddi wita ro. Bahkan nalani gambarang, engka mato wita, de mato nalengka nalokka masiji, manyameng mato wita ro. Iya. Engka maje wita ro. Mabela mato, bahkan mungkin iya neccangngi Puang Allah Ta'ala napigo, na magello-gello mo wita je akko tutungenna ro. Iya, bahkan malani perbandingan makro. Iya. Sehingga inqalaba ala wajhihi, sekali mabboko siseng, kada paje siseng ni. Selama seddi makkasiangi, masih teppa-teppa mi je paccoba. Iya. Nah, yang perlu dipahami, magi nacobaki iya Puang Allah Ta'ala. Padahal mareppeni loka ku alena. Kalau mau dipikir toh, harusnya kan makkedakkani mareppe loka ri Puang Allah Ta'ala, harusnya, apa tak bolo-bolongan aja, dalle, wabbuni makkasiang. Aja aja mucoba ka Puang, aja nu malasa aga. Misalnya kan, aja nu malasa-lasa Puang. Coba ni gare alena Puang awatangeng supaya tuli jokka ka masiji. Justru mareppeki loka ri Puang Allah Ta'ala, engka paccoba tujuki. Aga tujuanna? Yang pertama, jangan sampai ibadata, jangan sampai ibadata degaga tambanna. Tidak bertambah kapasitas kita beribadah. Maka salah satu caranya Allah menaikkan derajat seorang hamba adalah dengan ujian. Ya, yujiki, Pak. Setiap meloki menre tingkat pasti yujiki. Di kehidupan nyata seperti itu juga. Sikola de wedding menre kelas nanae, Pak, ko de napura ujian yolo. Maka kita ini supaya naik tingkat harus diuji. Diujiki, Pak. Wedding jaji carana Puang Allah Ta'ala mojiki dalle'ta, kura-kura balanca. Masalah tanetta-tanetta. Wedding jaji berupa lasa, wedding jaji rewe itu rifujitta. Ya. Itu bentuk ujian untuk menaikkan tingkat. Ya, supaya menre tingkat. Termasuk ujian itu tujuannya adalah supaya ya kuto magello meto teppe'na justru pada mareppemi lokka ri Puang Allah Ta'ala dengan ujian itu. Nasaba mage, iya ku nakennaki musibah, nakennaki abala, justru kan pada iya butongan mello doang. Pada nappa tongenni iya bu mello doang lokka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ku natujuki ujian. Iya. Mungkin biasana sempajatta ya standar-standar, ya, sempajang wajibna tongemmi, berejama'na. Tapi iya ku engka musibah, direjjingi sedding, oh biasa tu ya pereng-pereng ini moto massempajang-sempajang tahajud. Sikkiri tai tambah-tambah ini, nasaba engkana misalnya purana fagguruangi ustaz makkeda nigi-nigi baca ya wedding masagena-sagena dallena. Akhirnya bertambah zikirnya. Tambah sikkiri ta, tambah ibadah ta, nasaba mage engka paccobata. Nah, jadi aja tasalah paham, makkeda nacobaki Puang Allah Ta'ala, tennana karena nacecceki, tapi napojimi, nelorami Puang Allah Ta'ala, Pade mareppe lokka ri awalena. Nah, makkedani Puang Allah Ta'ala akhir ayat, iyaro onna to engkai natuju nyameng, magello fakkasianna natuju musibah, ternyata takkalufai lokka ri Puang Allah Ta'ala, makkedani Puang Allah Ta'ala, khasira dunya wal akhirah. Iya to makkuro modele'na, khasira dunya wal akhirah. Rogiki kulino, rogi tokki ri esso ri monri. Rogi kulino, nasaba iyaro wettunna onna harusnya biasa nafake massempajang, nafake makkasiang, jokka mabbereja, akhirnya nafappesau. Aga pale najama? Justru nabbutongenni sappa lino. Toh? Hampir semua waktu dia gunakan untuk itu. Ku makkeda Puang Allah Ta'ala, khasira dunya, rogiwi kulino. Rogi kulino nasaba tattambai tenagana sappa ilino, na de' to mana nyameng-nyamengi, de' to mana senna-sennangi. Kuniro monro roginna tosi. Rogi. Wal akhirah, rogi toi naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ku akhira matu. Magi na rogi ku akhira? Nasaba ka purani onna mareppe lokka ri Puang Allah Ta'ala. Sisenna natuju musibah mabbokoi. Jadi namo amala'na iyaro mappura laloe, wedding to jaji, wedding to jaji, nakku teppe'na masolang, keyakinanna masolang, maka amalnya yang lalu juga bisa hilang. Iya. Pamalengke teppe'na. Iya. Teppa malere teppe'na lokka ri Puang Allah Ta'ala, maka amalnya pun terancam bisa saja hilang. Jadi makanya ku makkeda Puang Allah Ta'ala, khasira dunya wal akhirah. Rogiwi kulino, rogi to ku akhira. Zalika huwa khusran mubin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyanaro mattungka arogingeng tongeng-tongeng. Ala manrasa-rasata paddeppungengi lino dianyameng-nyamengi, anrasa-rasata purani mareppe lokka ri Puang Allah Ta'ala, megani pakkasiang pura ipapole, tapi teppe'ta teppa malere lokka ri Puang Allah Ta'ala, maka wedding jaji amala'ta terancam to lennye iyarega naladdai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan wettu engkae pabbarakka iye, mamare engkae napabbarakka Puang Allah Ta'ala sampa orang pengi. Terima kasih banyak atas kepercayaannya kepada kami untuk membawakan tausiah pada kesempatan ini. Jadi intinya yang paling naparellu Puang Allah Ta'ala ku idi keyakinatta. Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, de nengka nakkeda salamaka matu ye ku itunuka. Iya. Tetapi keyakinanna tette tuli magello lokka ri Puang Allah Ta'ala, sehingga api yang panas bisa menjadi dingin. Aganna magello? Keyakinanna. Nabi Musa ilellungi de nengka nakkeda salamaka matu ye, nasaba tasi ku yolona, Fir'aun ku monrinna. Tapi nakarena keyakinanna lokka ri Puang Allah Ta'ala de nengka namalegga, takkennami natettukeng namafue tasi'e. Ha? Nabi Yunus, yemme'i ku bale. De nagaga ada-ada makkeda meloi salama. Tapi nakarena keyakinanna lokka ri Puang Allah Ta'ala makanja, ilue fema ri bale. Ha? Nabi Ayub, maladde lasana, ku pakkita tolino, de nagaga asalamakenna. Ye, defa nengka pattaruntu lasa pada-padanna. Ulekeng maneng sininna watakkalena, kecuali lilana sibawa atinna. Engka moga to malasa makkuro makkukkue. Tapi nakarena keyakinanna lokka ri Puang Allah Ta'ala, maka Allah hilangkan penyakitnya. Toh? Jadi makanya siddina fadduangnge yolo ifagguruangngi, fadduangenna na Nabi Musa wettunna ilellung ku Fir'aun. Ye. Aga naelo duang Nabi Musa? Ye, ini haddese narampe Nabitta, makkeda, "Maukah engkau kuajarkan doa yang dibaca Nabi Musa pada saat dikejar oleh Fir'aun? Allahumma lakal hamd wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa billah." Iya miro, Pak, siddi kalima, hanya satu kali dibaca oleh Nabi Musa, iya re padduangengnge nassabari namafue tasi'e. Maka, iya ku magelloi keyakinatta, meskipun hanya dibaca sekali satu hari atau hanya dibaca sekali setiap berdoa, Allahumma lakal hamd wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa billah. Maka sebesar apapun kesulitan yang kita hadapi, namu fekko loppona sussa yoloi, maka insya Allah akan Allah mudahkan karena berkah doa yang dibaca oleh Nabi Musa. Mamuare pabbarakka Puang Allah Ta'ala, padampeng amaraja, narekko engka ada-ada kutappasala. Akhirul kalam, minallahi musta'an walaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.